Ирткен чылда Ағбанның ӧӧн орамазынҷа, Ленин проспектінҷе, «Ӧлімі чох полк» тіп чӧрім ирткен. Анда Илбек Ада чаада чат халған паза чаадаң айланып, ибде ӱреен чааҷыларның пала-пархалары араласханнар. Олар мылтых тудып, чир-суун арачылаан кізілернің сомнарын ал парғаннар. Прай 3000 азыра кізі. Акцияда аралазарға пір дее кізіні кӱстебееннер. Полғаны ла пос кӧңнінең, пос сағызынаң килген. Оларның аразында чааға Ӱс Чул аалдаң парған, чааның ханнығ чолларында чат халған Захар Боргояковтың пархалары. Ол армияа пар килген полған. Андағларны чааның пастағы айларындох ал парыбысханнар. Асхыстағы чаа комиссариадының архивінде Захар Камуковичтің ӱлӱзін киречілепчеткен ікі пічік пар. Аның адын Асхыста тӧстелген 605-ҷі команданың чааҷылары аразында кӧр табарға чарир. Андар 140 кізі кірген. Чааға ол 1941 чылда 19 августта партыр. Боргояков Захар Камалитович, похоронка килген аның ипчізінге, Боргоякова Татьяна Васильевнаға. 5 май 42 чылда сағба чох чіт партыр. Сілернің ағаларың Боргояков Захар Камалитович 953 стрелковый полкта, 257 стрелковый дивизияда чаалазып, анда сағба чох чіт партыр. Пу танығлар хоостыра Арачыланыс министерствозының Подольск городтағы ӧӧн архивінде Захар Боргояковтың ӱлӱзін істезерге сала ой полар. Айланыс пічии чаа комиссариады пастыра ызылар. Халғанҷы тустарда кӧп кізі туған чағыннарының чаа чолларын пілерге харасча. Асхыстағы архивтің тоғынҷызы Марина Боякованың тайызы Осочаков Павел Григорьевич 1943 чылда ідӧк сағбазы чох чіт парған тіп пічік килген. Че ол тайма искіріг полған полтыр. Істезіг апарып, Марина Макаровна тайызының ӱлӱзін піліп алған. Павел Осочаков 1944 чылда Украинада махачылар ӧлімінең чат халған. Піске туғаннарынға, туңмаларынға найлы ӱреністіг, сӧӧгі табыл парғанна, чатчатхан чирі хайда пар, хайда фамилиязы аның пар, увековеченный полча. Сағыс пар піске андар пар килерге, оңдай полза, піс андар сағынчабыс пар килерге. Аймах кінінде Асхыстағы ортымах школаның алнында 1975 чылда Чиңіс паркы азылған. Анда Совет Союзының матырлары Михаил Чебодаевтің паза Павел Поповтың хумартхы тастары турғызылған. 2005 чылда тізең Асхыс аймааның прай аалларының чаа чолларында чат халған чааҷыларның аттары мрамор тастарда пазыл парған. Пылтыр асхыстағылар «Ӧлімі чох полк» тіп чӧрімде араласханнар ох. Пӱӱл ол акцияа уламох кӧп кізі хозылар.